Purtk na Głejkowy blize. Wiele lat temu w Ryśkach mieszkał bluz Smelysz. Tam, gdzie dzisiaj sopłela, rosły machtne lasy, a w nich dąbci jacich terenima, a buci tak wieldziej, jak królewści lepe w kolibkach. Choć zwierzę nie było w tych lasach, jak dziś mrówków, Smelysz trzymaliś żma pruchów, chterne same so pasłe, a wiele w gąściach. To tyś miąska u iś nie zabrakło. Żil so jak puńczk w masle, lepi jak zbawiony w niebie, a jak wesle pijak purtce w kasiepścich stronach. Leceper ziewil swoich biesów bluz pulkama, a zupos kreszków. To tyś ten z nich teren mił śluźba na lesykach, a mił swoje sedliście na Głejkowy blize, skąd dulczyl na lecci dusze w Ryśkach, a kunzgdali, przechydyl do neły Smyleża na weżerka, na nowandzony świńści mięso. Przechydyl cory z canści, jaś Smyleżowe bialce to zmierza. Kła ten purtk nasło bezgrze do reszty, rzekła do chlopa. Te jest w buksach, a głowę nie myśl od paradę. Wymyślę coś, żeby ten purtk nażar so na wieczny czasę, a wici do nas nie lazyl. Smelysz myślał rzetelno a długo, bo z diabła nie tak prosta sprawa. W końcu wymyślał mytel na diabelsko chcewota. Zaprowadzał purtka na Głejkowo bliza, tym gdzie czert miał swoje juma do spani. Na juma szatan zatykał wieldzima kamieniściama. Jak stanyle na szpecyny blize Smelysz, tak jak niby nic, tak ładnie chcenie so spityl. To jest tak wżarty w nasze wandzonka, że bez niej nie może rzec. Purtk, nie namyślając so wiele, ciwnął swoim rogatym łepa. A ty wiesz, że na dary błyści trzeba zarobić, a machtno so namęcić, nyni? Cygnął swojemu ewa Smelysz. Purtk co strząs, a skrzewił swoje takie krzewe gęba na słowa obłegłe, ale ciwnął dredzi rys. Widzisz te Pucko góra z pół wiorste stąd? Spytał so biesa Smelysz, a wycygnął ranka pod nowy dwór. Purtk ciwnął trzeci rys. Jak szmergniesz tu ten kam, pokyzyl na ten nywikszy, na Pucko góra tej dystunisz folt szpiekły, a za każdy następny kam nowy wycht wądzone mięsa. Ale musisz trafić na sum wierzchę górę. Purtk sołę bliznął 3 razy, podkrąpywał rankę wobec swojego fraka, rozstawił swoje koślawe szpyrę, chwycił na machtny kamiście, a że było dosło krągle a glutci, wcesnął na móc w dziura, jako wymakluł w kamieniu swój krzewy pylc prawy łapę, żeby lepiej utrzymać piecielno części kam. Wycygnął swoja zmiar tusieja, żeby lepiej uzrzec na Pucko góra, nadal so jak bania, zawyl jak wilk, a szmergnął nęcążer przed sej. Jak puścił kam, musiał szarpnąć prawą pazurą, by pylc sedzał mocno w nidziurze. Kam przez norwanie so zwichrował, a przez to zeszedł ze swojego celu. Zamiast na Pucko góra, polecał bardziej w stronę Zbichłewa. Przehamowanym szarpaniem do tyłu spadł kole elwartowe błotka na lewy żmie Stregów, a nie na Pucci górze. Purtk jewicy mięsa nie dostał, a zajaci szterk weniósł so w inną stronę. Ale ze Spińskow a ceźni później gydyle. Jak to wyle, my ludziura, my wielci znaczeni.